album Gambang Modern. Oke, judulnya Nyesel Ditinggal Kawin. Winda, lu jangan tinggalin gua lagi ya. Kayaknya gua gak bisa hidup tanpa lu. Kalau lu pergi, yang nyuci baju siapa? Masak. Yang masak siapa? Pembantu dong. Jagain bocah siapa? Amine, abang sungguh nyesel sekali. Abang kira cinta Mine buat abang sendiri. Betul-betul nggak disangka, kagak diduga. Diam-diam Mine kawin ame yang lain. Cita-cita yang semula kita bina, kalau begini hancur lebur, kagak berguna. Niat nikah tahun depan di bulan haji, kalau begini lebih baik gua cari nanti. Winda, lu jangan tinggalin gua sama Neng. Baju di laundry belum gua tembus, motor belum gua paranin. Bini abang yang digade bagaimana bang? Ini gua yang digade, biarin aja gua om.